Bañga bon ba Djob. Bôt ba kôba ba bé sébél ki Hilôlômbi le Djob. Hilôlômbi a nyi le bon ba mee bobasôna ba yé bon béé. Jon a mbat hiki man mee le a yi tééda nyuu yéé, a ba maange manôgla. Bañga maange Hilôlômbi a yé maange a mbégés mambén ma Hilôlômbi. Inyule Hilôlômbi a nyi le ngandak bon ba mee ba nkôm nye mbus, ndi a nyi le ba yé bon bé, to hala kii bon ba mee ba nke i hémle banyambe bape. Bon ba mee ba sôk ndigi témb yak Hilôlômbi. Jon i ngéda majôna, bôt ba kôba ba bé ha bé mbônji i soñ inyule nyemb i niiga bés le niñ i nke ni bisu. Man mee a nlama tééda le a ga njee ni Hilôlômbi. Jon a nlama kweeba. A nlama témbna mbu wéé ni mahoñol méé ma ngéda ma len ini. A nlama yi kena niñ yéé i hiki kel i ngéda a ta bé nkol i siba, i maok, i mahoñol mabe i ke bisu. A nlama yi bégés niñ hala wee a nkan bé kuu, a nyéñ i bana sôkbôk maséé, a nyi kena malal méé, a nyi nok mahaa-nsañ ni mut wéé libôk. A nke liké li makôô inyu i hép longe i ke ni bisu.